Bonjour, je suis Léonard le renard et je vais vous raconter l'histoire de La poule aux œufs d'or, histoire racontée. Il était une fois, dans un petit village entouré de collines vertes et de champs de blé doré, un pauvre fermier qui vivait avec sa femme dans une vieille maison de pierre. Il n'était ni malheureux ni vraiment heureux. Il travaillait beaucoup mais gagnait très peu. Chaque matin, avant même que le soleil ne se lève, le fermier mettait ses bottes usées, prenait son vieux chapeau de paille et allait nourrir ses quelques animaux, une chèvre, deux lapins et une poule rousse. Cette poule n'avait rien de particulier. Elle picorait tranquillement, grattait la terre et caquetait comme toutes les autres poules du village. Au moins, celle-là ne nous coûte pas cher, disait souvent le fermier en riant. Un jour comme tous les jours, le fermier entra dans le poulailler avec son panier. Il ouvrit la porte de bois et s'arrêta net. Dans la paille, juste sous la poule, quelque chose brillait. Pas blanc, pas beige, mais jaune. Jaune éclatant, comme le soleil. Il se pencha, le ramassa, le tourna dans sa main. C'était lourd, lisse, froid, un œuf. Mais pas un œuf ordinaire, un œuf en or. Par tous les saints, murmura-t-il. Il courut vers la maison. Regarde, regarde! Sa femme le regarda incrédule. Ils mordirent dedans, tapèrent dessus, puis l'apportèrent au forgeron du village. Le verdict tomba. C'est de l'or pur, de l'or massif. Le lendemain matin, un autre œuf, en or, puis encore un autre, et encore. Chaque jour, un seul, toujours un, mais toujours en or. Petit à petit, leur vie changea. Ils réparèrent le toit, achetèrent de meilleurs outils, puis une nouvelle charrette, puis de nouveaux vêtements. Ils mangèrent enfin à leur faim, et, pour la première fois de leur vie, ils ne comptaient plus chaque pièce. Au début, ils étaient reconnaissants. Quelle chance nous avons, disait la femme. Prenons soin de la poule, disait le fermier. Il lui donnait le meilleur grain, un abri propre, de la paille fraîche. La poule vivait comme une reine. Un soir, en comptant leurs pièces d'or sur la table, la femme soupira. « Tu te rends compte? Si elle pond un œuf par jour. »« Oui? Ça veut dire qu'elle doit être remplie d'or à l'intérieur. » Le fermier leva la tête. « Remplie d'or? Bien sûr! Pourquoi attendre des années si tout l'or est déjà dedans? » Ils restèrent silencieux. L'idée grandissait, comme une petite graine sombre. Le lendemain, puis le surlendemain, ils n'arrivaient plus à se réjouir. Un œuf par jour ne leur suffisait plus. Ils voulaient plus, plus vite, toujours plus. Nous pourrions acheter une grande ferme et des chevaux et ne plus jamais travailler. Si seulement on avait tout l'or d'un coup. La poule continuait à pondre, paisiblement, comme si de rien n'était. Un matin, le fermier entra dans le poulailler. Mais cette fois, il n'avait pas de panier. Il avait un couteau. La poule leva la tête, sans comprendre. Elle le regarda, doucement, calmement, comme tous les matins. Le fermier hésita, juste un instant, puis, aveuglé par la cupidité, il fit ce qu'il n'aurait jamais dû faire. Ils ouvrirent la poule, cherchèrent, fouillèrent, espérèrent, mais à l'intérieur, il n'y avait rien. Rien de plus qu'une poule ordinaire. Pas d'or, pas de trésor, pas de miracle. Juste le silence.
Le lendemain matin, aucun œuf. Le jour suivant, rien. Puis plus jamais. Ils avaient perdu leur richesse pour toujours. Et ils comprirent trop tard que vouloir tout de suite, leur avait fait perdre ce qu'ils avaient déjà. La morale. Ils retournèrent travailler leurs champs comme avant, mais à chaque fois qu'ils passaient devant le poulailler vide, ils soupiraient et se répétaient « La patience nourrit, la cupidité détruit ». La poule aux œufs d'or, fable de La Fontaine, livre 5. L'avarice perd tout en voulant tout gagner. Je ne veux, pour le témoigner, que celui dont la poule, à ce que dit la fable, pondait tous les jours un œuf d'or. Il crut que dans son corps, elle avait un trésor. Il la tua, l'ouvrit, et la trouva semblable à celle dont les œufs ne lui rapportaient rien, s'étant lui-même ôté le plus beau de son bien.